Suspeitu pozitivu COVID-19 na'in-haat baku pesoál saúde. Loron di'ak maluk sira, ha'u Efigénia da Costa sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Suspeitu pozitivu COVID-19 na'in-haat halo agregasaun fíziku hasoru pesoál saúde iha izolamentu Tasi Tolu. Kazu husi problema ne'e, tékniku kona-ba enerjia eletrisidade ho bee la sai durante loron rua. Informasaun ne'e hato'o husi Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Komandu Polísia Munisípiu Dili, Caicoli, Sesta ne'e. Suspeitu na'in-haat ne'e ho inisiál JMA, MDESP, NCDA no DDAM. Nu'udar pasiente pozitivu COVID-19 ne'ebé mak hala'o hela tratamentu iha izolamentu Tasi Tolu. Henrique esplika, kauza husi insidente ne'e tanba iha problema tékniku kona-ba enerjia eletrisidade ne'ebé mak fraku, hodi fó impaktu ba ahi-lakan la normál. Ho asaun ne'ebé mak sira na'in-haat halo hasoru xefe saúde iha izolamentu ne'e, lezadu ho inisiál HCDJ, tenta hakalma suspeitu sira. Iha momentu ne'e kedas, suspeitu na'in-haat halo agresaun fízika hasoru lezadu, no rezulta lezadu nia reen toos bubu. Liu tiha minutu balu, investigadór Sesaun Investigasaun Eskuadra Dom Aleixo bá iha fatin akontesimentu hodi kaptura kedas suspeitu na'in-rua, JMA ho MDESP. Suspeitu na'in-rua ne'ebé mak polísia lori oras ne'e detein hela iha Sentru Detensaun Munisípiu Dili, hodi submete ba prosesu tribunál. Claudius de Jesus, STL News. Konfrontasaun entre grupu rua asaltu malu iha arredores Becora ne'ebé akontese hodi kalan mais ou menus tuku 11 balun, parte polísia tun ba halo atuasaun, konsege kaptura pesoál na'in 14, maibé kareta polísia patrulla ida hetan estragus. Liuhusi konferénsia imprensa, Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, ba jornalista informa kona-ba konfrontasaun ne'ebé mak akontese iha parte Becora entre joven sira. Nia dehan iha grupu rua tuda malu kuaze tuku 11 liu kalan. Depois polísia bá atende, sira fila halo asaun hasoru polísia sira, forsa rezerva ho patrulla ne'ebé mak bá atua situasaun ne'e. Ho asaun ne'e rezulta kareta polísia na'in ida hetan estragus, no parte polísia mós konsege kaptura pesoál na'in 14 hodi halo prosesu investigasaun iha Munisípiu Dili. Komandante ne'e esplika ba pesoál na'in 14 ne'e agora iha hela sala detensaun Munisípiu Dili hodi kumpre oras 72. Husi asaun ne'e la rezulta membru polísia hetan kanek. Claudius de Jesus, STL News. Embaixadór Brazíl iha Timor-Leste, Maurício Madeiras de Assis, hasoru malu ho Sekretáriu Estadu Kooperativa, Elizardo Ferreira. Iha hasoru malu ne'e, Elizardo aprezenta programa haat kona-ba kooperativa kréditu, agrikultura, komérsiu no multiprice ba Embaixadór Maurício. Novembru liubá. Ho embaixadór ne'ebé fila tiha iha novembru, dezembru. I embaixadór ne'e to'o mai Timor iha fins de dezembru 2020. I mai enkontru ida-ne'e lori fila fali rezultadu ne'ebé maka ko'alia ida uluk. Atu hatete de'it katak pedidu ne'ebé maka kooperasaun ba programa ne'ebé maka parte Sekretaria de Estadu Kooperativa submete ba parte embaixada nian hetan aseitasaun husi governu brasileiru. Entaun sira lori ne'e mai, i halo para ba oin atu halo diskusaun tékniku. Área ida ne'ebé maka presiza atu servisu. Tanba ne'e iha parte Sekretaria de Estadu Kooperativa aprezenta programa haat ba dezenvolvimentu ne'e, i primeiru maka kooperativa de kréditu. Oinsá maka atu bele hasa'e nivel de halo kapasitasaun ba nivel formadores, nivel dirijentes, no nivel operasionais sira. Oinsá atu halo jestaun hodi atende membru sira ne'ebé hola parte kooperativa. Setór privadu ne'ebé hola parte iha setór pekuária barak mak seidauk hetan lisensa negósiu husi Servisu Rejistu Verifikasaun Emprezariál, SERVE. Sira ne'ebé seidauk iha lisensa negósiu ne'e tanba oras ne'e Timor-Leste hasoru hela pandemia surtu COVID-19. Kestaun ne'e fó sai husi Prezidente Komisaun Organizadora Asembleia Jerál Kooperativa Agroindústria Pioneer, Rui Castro, liuhusi diskursu sesta ne'e iha Sentru João Paulo II, Comoro. Ami-nia membru barak hakiak malu seidauk iha lisensa. Seidauk hetan lisensa. Tanba aprezenta duni proposta atu bá hetan lisensa, maibé ami hetan la'ós problema sira. Rekomendasaun husi Ministériu Tékniku sira-ne'e mak kleur loos, fulan ida, fulan rua, fulan tolu, fulan haat seidauk hetan para atu bele hetan sai lisensa. Entaun sira asesu ba iha banku para hetan kréditu, iha eskema garante kréditu governu daudaun, BST, ne'e susar tanba sira la iha lisensa. Nia mós informa liután katak setór privadu balun hetan ona lisensa negósiu, maibé balun dokumentus mate no seidauk bá renova fali. Tanba haree ba númeru COVID-19 iha rai-laran aumenta, tan ne'e hotu-hotu tenke kumpre regras OMS nian. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu SERVE, Florencio Sanches dehan, setór privadu sira ne'ebé mak hola parte iha atividade negósiu tenke bá rejista iha SERVE hodi hetan sertifikadu. Kooperativa forte tiha ona, nia membru iha tiha ona, bele hahú rejista nia entidade ida, atu bele bá iha rejista ba iha SERVE. Atu hetan saida? Atu hetan sertidaun rejista komersiál, sertifikadu ba TIC no sertifikadu sira ne'ebé ohin temi. Sein ida-ne'e kooperativa, ohin Sekretáriu Estadu temi. Sein ida-ne'e kooperativa labele asesu ba iha finanseiru, kréditu. Tanba sá? Tanba ne'ebé hakiak no mós ona katak sira ne'ebé ke bele asesu ba ne'e, sira ne'ebé ke iha sertidaun, sertifikadu SERVE. Agora kooperativa la hetan, labele. Madalena Horta, Joanina Belo, STL News. Grupu Mama Boldo hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, inklui Ministériu Interiór no mós parte saúde, rega ai-morus, dezinfeta ba pontu entradas Kasnafar, no mós fase estrada tanba nakonu ho rai-rahun. Atividade ne'e hala'o kuarta loraik ne'e. Ba jornalista sira iha Kasnafar Manleuana, Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Euclides Belo dehan, durante ne'e grupu Mama Boldo hala'o servisu ho voluntáriu hamutuk ho Ministériu Saúde no mós Ministériu Interiór. Durante ne'e, grupu Mama Boldo, sin, ne'ebé hala'o servisu voluntáriu apoiu Ministériu Saúde, no mós Ministériu Interiór, no liña Ministériu Sosiál ne'ebé maka ligadu ba servisu prevensaun COVID-19, no mós ba apoiu umanitária ba dezastre ba akontese. I ohin, dia 28 ne'e, grupu Mama Boldo bazeia ba kalendáriu operasionál ne'ebé maka iha, embora desinfetan iha fatin sira ne'ebé maka ohin dadeer la'o, parte loraik ne'e, movimentu tránzitu seguransa rodoviária iha liuliu iha postu Kasnafar ne'e menus uitoan, entaun ita mai halo desinfetan sira fatin iha postu, embora desinfetan ita mós rega, fase estrada ne'ebé maka diresaun Dili ba liu ne'e. Nia esplika, objetivu rega dezinfeta iha fatin ne'e atu komunidade sira ne'ebé mak mai halo transferénsia sasán tama no sai bele sente seguru. Grupu Mama Boldo ne'e nakloke ba ema hotu, no la iha regra ne'ebé mak atu kesi metin ema. Maibé ida-ne'e voluntariadu katak husi fuan ba fuan. Iha fatin hanesan, portavós grupu Mama Boldo, Octávio Cardoso hateten, ida-ne'e faz parte husi kontribuisaun ida. Grupu Mama Boldo PNTL ne'e hamutuk ohin loron nian, hamutuk membru na'in 16. Antes mai halo dezinfetasaun, além de ne'e limpeza hanesan fase estrada iha postu ne'e rasik. Katak ita situasaun reál ne'e mak ita haree katak rai-rahun ne'e maka'as tebes. Ne'e faz parte husi ita-nia kontribuisaun oinsá atu bele asegura kolega polísia sira, F-FDTL, i mós kolega saúde sira ne'ebé mak destakadu iha ne'e. Oinsá bele mós halo prevensaun ba sira. Efigénia da Costa, Claudius de Jesus, STL News. Maluk sira, ho notísia ne'e mak hanesan informasaun ikus ba ohin loron. STL News bele asesu website www.stlnews.co ho jornál STL. Mak ne'e de'it notísia ba ohin loron, ha'u Efigénia da Costa ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in.